بسم الله الرحمن الرحيم. ГӀийбат дар меттан цамгарех кхераме цхьа цамгар ю. Иза уггаре а боьха а, уггаре а чӀогӀа нахана юкъахь яьржина цамгар а ю. Вайн Дала и мел дегаза хӀума ду довзуьйтуш аьлла: «Вовшашна букъа тӀехьа гӀийбаташ ма де, шух цхьаннена а шен веллачу вешин жижиг даар дезар дарий? Дегаза хетар ма дара шуна и. Дегаза хетар дарий шуна беллачу шайн вежарийн жижиг даа? ТӀаккха царна букъа тӀехьа гӀийбаташ ма де. Шайна и дегаза ма-хеттара, царна гӀийбат дар а дегаза хета». Дала жижиг даарца масал далийна, хӀунда аьлча жижиго даьӀахк хьулйо, къайлайоккху, ткъа шен вешина луьйш верг, гучудоккхуш верг санна ву, цунна къайладан, хьулдан луург. Дуккха а бусалба наха ларлуш я шайна схьадаьлла меттиг шеконе хиларна цхьадолу жижиг ца дуу, амма шайн бусалба вежарийн жижиг даарх уьш ца ларло. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша стигала воккхучу хенахь, шена цхьа нах гира аьлла, шайн маӀарш цӀаста эчигах а йолуш, шайн яххьаш, накхош цоьстуш бара уьш. «Муьлш бара те уьш?» – аьлла цо. «Нахана букъа тӀехьа гӀийбаташ динарш бара уьш», – аьлла. Абу Дауда далийна и, бакъ бух болу хьадис ду и. ГӀийбат бахьанехь вежараллин уьйраш хеда, вовшийн болу безам бов, мостагӀаллин орамаш тосу, сакхташ даьржа, къаьсттина нагахь санна и гӀийбат наха шех масал оьцуш волу стагана деш делахь, я дикане кхойкхуш волчунна деш делахь. Дуккха а цу кепара и мунепакъ нах шеконе яздарш яздеш, Ӏиттарш еш, эладитанаш лелош, харцдерг дуьйцуш, цӀена дин лелош болчеран яххьаш бехъян гӀерташ, нехан даг тӀера уьш эго, царах дог даккха гӀерташ болчу, я цу тайпа мел дерг лелош болчу цу нехан куьйгаш хӀаллакьхуьлийла, хӀаллакьхуьлийла цара лелориг, цара яздийриг. ГӀийбат лелочун диканаш довш ду, цо гӀийбат динчу стагана дӀалуш ду уьш, цунна ца луушехь. Хьасанул Басричуьнга, Дала къинхетам бойла цунах, цхьана стага гӀийбат дина хьуна аьлла хабар кхаьчча, и дохьуш веанчун совгӀатана хурмийн кад белла цо. Бусалба нахана гӀийбат дар мунепакъ стеган билгало ю. Цундела АллахӀера салам-маршалла хиларо аьлла: «ХӀай шайн меттанашца ийман диллина, и ийман даг чу шайна кхачазберш, бусалба нахана гӀийбаташ ма де, церан сакхташ Ӏора а ма даха, бакъдолуш церан сакхташ Ӏорадаьхначун сакхт а АллахӀа Ӏорадоккхуш ду шуна. Ткъа АллахӀа цхьаннен сакхт Ӏорадаккхахь, юьхьӀаьржа хӀоттор ву и, нахала воккхур ву и, шен хӀусамехь велахь а». Абу Дауда далийна и, бакъ бух болу хьадис ду и. И гӀийбат, и нехан сийна тӀекхийдар уггаре а доккха риба лоруш ду хьуна.